Nelitum dak Amihang Rongphar arong dak Disobai havar lo, nelitum kedo kesung alam si neli kechethanji, athe ke nelitum ke lang ta nelitum aphan ke non BJP asorkar sitame lang sitame nelitum aphan non ko-an sitame ave, lapen me sitame nelitum aphan non ko-an sitame nanglele, lapen nelitum lang sitame kejun sungpik, athema nelitum lang tu vong vong si nelitum kejun, anuvang si chainong thak sitame nangkachetutpi lapuson si nelitum kachechak nanglo. Lasi nelitum non ke la BJP asorkar aphan ke nelitum ke vote kejokjelo. La dothulang nelitum arong ke kedam kevang sitame sungpik, athema ute main road pen ta helopik lang, athe nelitum gari motor sitame ave, me sitame non ko-an sitame nelitum aphan ke line sitame nangpipe lang, lapen nelitum Orunodoi sitame longdunde, lapen job card anat pu sitame nelitum longdunde lang non ko-an sitame. Lasi nelitum ke ning kipung pen ning kithi pen lo nelitum non ke la BJP asorkar aphan ke nelitum jok amatsi jokjelo, lapen nelitum rong isi sitame nelitum vote amat pipelo, sitame nelitum longde lang non ko-an sitame. Delivery akeso punon, keso ke-un-e punon, kechepon sitame pe juja-e pensi nelitum kechepon nang, rong isi cherap cherappo lapusonsi nelitum pe juja-e bonaipo, lasi parphang ponsi ansi hadak hospital an sitame nelitum kechepon nang, Bokolia an helopik lang, lasi nelitum aphan non asorkar kedobom asorkar sitame nelitum aphan nanglang ponpe, lapen nelitum adim ke vang amatsi vangve, lasi me sitame nanglele, lasi nang non ke nelitum ning kithi pen ning kipung pen nelitum ke BJP asorkar aphan ke pi amatsi pipelo, vote amat jokjelo. Dak Amihang Rongphar Langsui ladak sitame pai sitame ningje sitame hoklo. Lasi neli pudai abang ke non kedobom itum along constituency EM Amarsing Tisso alangli sitame nelitum aphan nangkelang mate nangkerapji aphan sitame alangli sitame nelitum aphan ave. Lasi non nelitum la MP election mate itum la tribal mate inglong aso laso development nelitum akenangji mate Sir J I Kathar alangli nelitum aphan nangvanpiji. Lasi labangso nelitum Karbi Anglong mate la inglong aso arat an nelitum labangso non atok ano itum la development mate labangso kelongji aphan itum aphan nangkeklemji piji aphan alangli Sir J I Kathar arjap pulo pusi nelitum ladak Amihang Rongphar pen sitame la Disobai laso arong lapen kadokave atok ano kedo arong sitame labangso nelitum mate alongle phelang sitame kachedolong thipji aphan la kadokave sitame itum ke la itum inglong aso apharman kethur Sir J I Kathar alangliphansi itum ke cherapdun pusi neli lamthe iton ikau. Kardom.